Ferḥ At Umalu, ɛeslama-inek i Ferḥat, i kečč d acu ad d-tiniḍ? Acu ara d-nini? Afennan-nneɣ, acu ad d-tiniḍ ɣef uturnu-agi? Ad d-nini d ayen igerrzen ixemmen, quand même xir ma s menḍar n les jeunes. Lḥaǧa i s ara d-aklen. Ah oui. Din ad d-yesbin tadukli n lɣaci quand même. Xir ma ttɣimin deg iberdan. Ṣaḥit. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Ṣaḥit. Zen, Ɛezdin. Ɛǧeb-ak lḥal, wellah. Mazal ihi. Azekka. Azekka. Ça va. Mia, la ka d-tiniḍ kya? Acu ad d-tiniḍ, a Dda Muḥ? F uturnu-agi. Acu ad d-tiniḍ? Ilha lmatch. Ilha lmatch. Ṣaḥit. Acu ad d-tiniḍ kečč ɣef uturnu-agi? Tiniḍ ayen, c'est un plaisir, ayen yessedhayen mliḥ. Ha? Se reposer daɣen. Quand même, c'est une convivialité i yettmil lɣaci, sɛeddi lweqt-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥit. Lbacir, acu ad d-tiniḍ? Lmerḥba, nettferriǧ. Acu ad d-tiniḍ ɣef uturnu-agi? Hada lḥaǧa lɛali. Lḥaǧa lɛali. La, lḥaǧa lɛali. Ǧamal. Kif kif, lḥaǧa lɛali. Lḥaǧa i ken-id-isduklen akk. Mḥend. Ça fait plaisir akka d-ḥedd akka les jeunes-agi leɛben, d igerdan, c'est bien. D ayen yelhan. Acu ad d-tiniḍ ɣef leqdic-agi xedmen akka warrac-nneɣ, l'hommage i Ɛezdin, gma-k, ad t-yerḥem Rebbi, wa ad yerḥem Rebbi akk wigad yemmuten. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ayen yelhan a Dda Muḥ. D ayen i ɣ-d-isduklen akk. Voilà, isduklen taddart, a sidi, c'est un plaisir. Voilà. Sɛedday lweqt. I kečč a Mecḥaṭ. Ṣaḥit, ula d kečč. Mecḥaṭ. D ayen yelhan. Mecḥaṭ nniḍen. Kif kif, ata yebda. Copier-coller. Keččini. D ayen yelhan a Dda Muḥ. Kenwi mazal ad tleɛbem, neɣ tleɛbem yakan s l'équipe-agi, ass n ssebt. La finale ur tettɛeṭṭil ara. Mazal-itt cwiya. Normalement, iɛeddi. Akka iɛeddi, ad s-ipass cwiya. Ad d-ifk Rebbi lehna. Inchallah, voilà. Dina lḥaǧa yelhan, l'hommage i s-nxemmem i Ɛezdin, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, normalement, ça passe dans les bonnes conditions. Inchallah, ad ikemmel akka. I keččini d acu ad d-tiniḍ? Très bon tournoi. Ah ouais. D acu ad d-tiniḍ kečči? D aṭṭanu igerrzen a Dda Muḥ, ɛṭihum ṣṣeḥḥa akk i warrac-agi t-id-ixedmen akkagi ɣef l'hommage n Ɛezdin, Allah yerḥmu. Dagi kan nezmer ad d-nini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u yejmeɛ-iken-id ar dat tdukklem diɣen. Yejmeɛ-aɣ-id d tagnit, u d Remḍan, ad tesɛeddim. D Remḍan d tagnit, aql-aɣ nejmeɛ-d akk ar dagini. Ncallah Rebbi ad yesdum Rebbi tignatin am tigini anda ad tt-nejmeɛ akkagi akk merra. Ssalamu ɛlikum. Tanemmirt-inek. Tettṣubbuḍ-d kul ass? Ur ttṣubbuɣ ara mkul ass, ass-agi amecṭuḥ, i wakken ad nwali lmatch-agi, amek yella, l'hommage i Ɛezdin, ad t-yerḥem Rebbi. L'hommage i Ɛezdin, fell-as yeɛfu Rebbi, fell-as isemmeḥ Rebbi. Ncallah arrac-agi ad t-id-mmektan akkagi, ad t-id-mmektan akkagi. Ncallah ad t-yessaweḍ lhadiyat lxir, ad t-ig Rebbi n ṛṛeḥma d ṛṛaḥa, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Arrac-agi, ncallah, ad ttmagaren toujours di lxir. Ncallah. Ncallah. Mecṭuḥ. Azul fell-ak. Kul ass ttṣubbuɣ-d. Ṣaḥiḥ. Mazal-ak-id tuttra nniḍen, Smaɛil, aql-ak tṣubbeḍ-d ass-agi s tournoi, la finale, à l'occasion n Ɛezdin, ad t-yerḥem Rebbi. Qedcen warrac-agi nneɣ, xedmen leqdic yelhan, d acu ad d-tiniḍ? Nekki ad ten-cekkreɣ aṭas, aṭas. Vraiment, j'étais ému. Puis Ɛezdin, ad s-yeɛfu Rebbi, ulac ḥemmlen-t. Yettwarez axxam-nneɣ, c'était un, vraiment, ça fait vraiment quelque chose de... Ḥemmlen-t akk, ad teẓreḍ. Ḥemmlen-t akk. Ḥemmlen-t akk. C'est quelque chose, نحضر malgré l'âge et tout. Bien sûr. نعيا شوية, mais la présence qui compte, aql-aɣ nruḥ. Ncallah, yella d yemmuten akked lbaraka i ɣ-d-ǧǧan, i twaculin-nneɣ, i tudrin-nneɣ, i tmurt-nneɣ. Ncallah, ad nettmektay akkagi. Ncallah. Il faut pas les oublier. Tanemmirt-ik aṭas. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Ass-agi ggten inerzan neɣ les visiteurs i ɣ-d-yusan i wakken ad ferrǧen inadalen-nneɣ neɣ les sportifs, snat n tiɣimin ara d-yemlilen, anta taɣlamt ara d-yufriren? Ara d-yufriren d imernan. neɣ d les vainqueurs. Ad nɛeddi ar igad i d-iheggan leqdic-agi, ad dagi kan rrifi. Azul fell-awen, azul fell-ak. Ass-agi d ass aneggaru, d ass aneggaru n tournoi i d-xedmem, d la finale. D acu ara d-tinim, d acu d-theggam, d acu n warrazen? Akken tettwaliḍ, Dda Muḥ, ass-agi d taggara n tournoi i d-nexdem akka, la mémoire n Mecḥaṭ Ɛezdin. Ass-agi d la finale, atan nhegga-d arrazen. Yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi akk igad yemmuten. Ncallah. Ncallah ad iɛeddi lmatch-agi n taggara di talwit. Ncallah. Akka, ncallah, nxeddem-d ḥaǧa lɛali. D ayen yelhan i d-txedmem, d ayen yessefraḥen, d ayen yesderkalen. Ad ɣ-akil ilmeẓyen n taddart merra. Ncallah, ya Rebbi. S umata, ncallah ad tkemmlem kan akka deg ubrid-agi. Ncallah, a Dda Muḥ, ncallah nxeddem-d ḥaǧa lɛali. D'ailleurs, dhan akk wat taddart, ferḥen akk, ya Rebbi d tournoi ad d-yawin lferḥ. Ncallah, lferḥ ad d-yesḍfer lfuruḥ. Ncallah, a Dda Muḥ. I keččini, d acu ad d-tiniḍ? Ad d-iniɣ, ass-agi igerrez, ncallah d ass aneggaru ara yekksen akk leḥzen di taddart Tẓult, ad d-yawin akk lfuruḥ. Ma d arrazen i d-nhegga, nhegga-d akk arrazen i igad i participen akk akka tournoi-agi, meilleur buteur, les arbitres, akka, ncallah, ncallah, ad tfak di talwit, ncallah. Ncallah, ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kenwi. Ihi, ad neḍfer kan lmatch-agi, ad nwali la finale-ines. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, Ɛezdin. Axir Muḥend. Nniɣ-ak, aql-ak truḥeḍ tura kečč ar dagi, d acu ara d-tiniḍ ɣef leqdic-agi d-qedcen akka warrac-agi, neɣ ad ten-iḥrez Rebbi, ɣef l'hommage i Ɛezdin, ad t-iṛḥem Rebbi, yella kra umeslay ara d-tiniḍ? A xuya, c'est un plaisir, a xuya, c'est un devoir parce que Ɛezdin déjà d gma-tneɣ akk, d mmi-tneɣ akk, iɛac gar-aneɣ, fell-as yeɛfu Rebbi, nruḥ spécialement pour la finale-agi. Ma d arrac-agi, a xuya, on les remercie. On les tient chapeau, a xuya. Ncallah ad kemmlen kan akka. Ncallah ad kemmlen, ad d-yini xir-nneɣ. Ncallah. Akken ad ikun imecṭaḥ, ad suivent les traces n widak, voilà, ncallah, nneɣ déjà. Ncallah ad aɣ-ifen, ncallah. Ncallah. A xuya. Fell-as yeɛfu. Fell-as yeɛfu Rebbi, fell-as yeɛfu Rebbi, merra igad yemmuten. Ṣaḥit. Azul fell-ak a Belqasem. Azul. Tura akken tmarkaḍ le but. Ah, bien sûr. Comme d'habitude. Acu ara d-tiniḍ? Aql-aɣ nruḥ-d ass-agi ciṭuḥ. Le fair play akken qqaren. Ncallah. Monsieur, ruḥ Ɛezdin. Ala lexxem mbeɛd ar ticki parce que neɛya. Tanemmirt-ik, ṣaḥ. Fell-ak a Ɛli. Kečč aql-ak truḥeḍ-d ar tournoi-agi, d ayen yessefraḥen. D acu ara d-tiniḍ ɣef l'hommage-agi xedmen akka warrac-agi-nneɣ, ad ten-iḥrez Rebbi? Tamezwarut, ad k-iḥrez Rebbi, merci beaucoup. Msexxer fell-ak, ṣaḥ lɛid-ik. Ṣaḥ. Bon, tagi d tajmilt, ala Ɛezdin, Mecḥaṭ Ɛezdin, fell-as yeɛfu Rebbi. D ayen meẓẓiyen teẓriḍ, ad yeɛfu Rebbi. D aqcic iḥemmel merra akk taddart. Yeɛni, lḥemdullah, yeɛni, tɛedda dans un fair play, un esprit sportif. Ncallah ad kemmlen kan. Ncallah ad kemmlen akka, ad tili tdukla gar-asen. Ad tili umsefham akk gar-asen. Ncallah ad awḍen akk ar wayen ssaramen, ad yesseɣzef Rebbi leɛmer n widak yeddren, widak yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad tt-yesseɣzef Rebbi fell-asen, ncallah, ya xaf. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Hada, tanemmirt-inek a Muḥend. Ṣaḥit. Ini-aɣ-d axir, a Lɛaziz, azul fell-ak. Ini-aɣ-d ameslay neɣ sin ɣef le tournoi-agi, ɣef la finale-agi surtout. Leḥwayeǧ n tili merra, leḥwayeǧ n tili merra, imi tsemma tadukli. Akka. Donc, ça veut tout dire, tadukli. Donc, lɣaci, c'est une très bonne chose. Ḥaǧa yelhan, imeɛnan. Ncallah ad kemmlen kan. Ncallah kan akka, ncallah qabel ad xedmen ainsi, ainsi de suite. Voilà, ṣaḥit. Yeɛni, ad k-d-yaf uṭur, yeɛni, ixemmel-ak, yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi d-yefka meskin Ɛezdin. C'est-à-dire, mačči, yeɛni, d mmi-s Muḥend, d mmi-s Tẓult merra. Ḥemmlen-t akk, ttqadaren-t akk. Yeɛni, ɛṭin ṣṣeḥ mi d-xedmen tournoi-agi, yeɛni. Aql-aɣ nefreḥ aṭas, aṭas. Azul fell-ak a Lmulud. Azul a Dda Muḥ. Ass-agi, tfukid ufus-iw, Lqadimi. Hada xemmem, tura, Match à la mémoire n gma-tneɣ Ɛezdin, yeǧǧa-yaɣ, ṣafi, drus aya kan. Donc, yuklal ad s-nerr tajmilt. Ad s-nini i yilmeẓyen-agi mi qedcen tanemmirt tameqqrant. Voilà. Axaṭer leqdic ifazen, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, d ayen ifazen, d ayen yelhan. Qedcen, xedmen lwaǧeb-nsen, sbanen-d iman-nsen, rran-d taẓrut akken tella. Taẓrut jamais tebra i ṭṭbel deg waman déjà. Akka. Seg wasmi d-necfa, taẓrut, nnan-ak, taẓrut d tin iferrun tilla, tura nekkni aql-aɣ nkemmel deg ubrid-is. Ad nkemmel deg ubrid-is. Incallah. Amedyaz-nni akka am kečč diɣenni, ad am-ttnekkaren-d, Allah ibarek. Incallah, incallah. Ad ken-yesdum Rebbi merra. Voilà. Donc, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. D aya ad d-nini, tanemmirt tameqqrant i keččini diɣen imi d-terziḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i les jeunes-agi, tanemmirt i kra n win yparticipin deg tournoi-agi, ama d leqdic, ama d lleɛb, fkan-d akk afus, amin. Fkan-d afus, dduklen. Voilà. Ad n-ibarek Rebbi, ad sen-ibarek Rebbi, ad k-ibarek Rebbi keččini. Tanemmirt. Ad s-iniɣ tanemmirt diɣ i Tẓrut n At Yeǧǧar, mebla ma ttuɣ ad s-rreɣ tajmilt diɣ i nettat akka. Taẓrut n Lbaz. Taẓrut n At Yeǧǧar, ah. Taẓrut n Lbaz. Taẓrut n Lbaz n At Yeǧǧar. Ad k-ibarek Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Comme il a dit lui. Ouais. C'est un plaisir. C'est un plaisir. Ma d-ɛerḍen cṭeḥ yid-s. D kenwi i irebḥen lmatch-agi? Ah, ma ẓriɣ, la, ma ẓriɣ, nexṣer. Ah, ouais. Un plaisir, d ayen i d-yesduklen. Ah, c'est un plaisir. Yiwen umeslay la. Voilà, répondez à l'invitation, tournoi kif ma teẓriḍ, ya bislama. Inchallah, mémoire Mecḥaṭ Ɛezdin. Nruḥ ad nferḥ merra. Ass-agi ɣef final. Inchallah ad tilint akkagi. Inchallah ad tilint tebniyin akken. Inchallah. Toujours, lferḥ, inchallah. Yiwen umeslay la. Voilà, répondez à l'invitation, tournoi kif ma teẓriḍ, ya bislama. Inchallah, mémoire Mecḥaṭ Ɛezdin. Voilà. Nruḥ ad nferḥ merra. Ass-agi ɣef final. Inchallah ad tilint akkagi. Inchallah ad tilint tebniyin akken. Inchallah. Toujours, lferḥ, inchallah. Tewweḍ-d lmatch-nni n taggara, ihi, d acu ara d-tiniḍ ass-agi? Arrazen ara tefkem, anta timlilit irebḥen? Ɛlan les cadeaux, les finalistes, les meilleurs joueurs, les meilleurs buteurs, wwin-d waqila les buteurs-agi. Inchallah ad tdum kan akka. Inchallah ad tdum. Akken am tigi, ilaq ad qwent, inchallah. Inchallah, ṣaḥit. Azul fell-ak a Ṭak. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Acu ara d-tiniḍ ɣef leqdic-agi d-heggan akka warrac-agi-nneɣ ɣef l'hommage n Ɛezdin? Ad d-nini, leqdic-agi xedmen akka warrac-nneɣ d ḥaǧa lɛali, ɛla kulli ḥal, mi d-xedmen akkagi tournoi-agi ɣef l'hommage n Ɛezdin, akken ad ɣ-t-id-smektin, akken s-nerr tajmilt xas alamma yemmut, mazal-it yella gar-aneɣ. Xas alamma yemmut di ddunit, mazal-it deg wulawen yedder toujours. Lameɛna nessaram yal aseggas akkagi ad d-nettmektay wid yemmuten, wid yeddren, ncallah, nessaram-asen teɣzi n leɛmer. Akka, tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda Muḥend. Aql-aɣ newweḍ-d ar temlilit n taggara, d izegzawen-agi i irebḥen. Taɣlamt-agi tazegzawt i irebḥen, d acu ara d-tiniḍ tigi? Acu ad d-iniɣ, dagi, d abalu normal, la tranquille, kulci mebṛuk, kulci mebṛuk i kunwi. Mebṛuk ɛlikum akken ma tellam kunwi diɣen.